Lockdown ni mase jora. Are lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Lockdown ni jorao mairum free charikha, abo belai khe kaham kok. Phiyaba a mairum ni dam, a mairum free charimani abo boro thangwi sungwi norok chongwi da man lukurok. Piyaj ni dam bwswk wngkha lockdown o, berma manthokya, berma ni dam bwswk wngkha o Tiprasa rokni jwngjal. Tei mwkhwtwng thakhwtwng manthokya bwswk dam wngkha o lockdown jorao. Je norok sai mankha na chini o kokthairok bwswk khwnathothok khe borok rwchabwi khwnarikha. Norok khwnakha na Tiprasa rok bwswk develop wngkha. Buini khe baniya khlaimani thai se kaham khe tangwi rijago, bini phan bai samung tangwi rijago. Phiyaba o Tiprasa rok khaklap si siwi lama twi himwi nainidi lama kuwakjak, lam kaham kwrwi, thanglaisu khlaina kwrwi, abono da ADC hamkrai wngnai bagwi charwnai hinwi sama kwlaikha. Comments box khula tongo.